Bapak lu kalah kayak bapak gua. Kalah tuh bapak lu ngapa gimana galasan. Gara-gara bapak lu sih kalah, gua jadi kena sentil tuh pada bengkak tangan gua tuh. Wah, menyen, besok bapak lu suruh ngadu sama bapak gua. Jadi, iya. Woi Bayu, lu kenapa diem aja? Gua kesel nih sama bapak gua. Kesel kenapa lu? Gua lagi tidur enak-enak dibangunin, nyiksa lagi ngebanguninnya. Emang lu gimana dibanguninnya? Digobrak aja gua lagi tidur. Ini lu mah belum parah no, bapak gua no kalau ngebangunin no, sadis. Pagi ngebangunin gua sapu sampai habis 10. Ih, yang bener lu. Bener. Ih, pak gua masih kalah lu sama bapak gua. Beuh, sadisnya. Gua kalau ngebangunin pakai silat. Cuk, cuk. Buset, serem amat. Cewek, cewek, cewek no. Mana lu cewek? Mana? Ah, gue deketin lah. Ci, atuh gua dulu. Ci, atuh gua juga mau. Ci, perut gue yang dapet. Paling dah, yang menang dia duluan yang ngedeketin. Ayo Ji, udah turut. Dah, si Bayu. Dah. Si Bayu. Asik, gue duluan nih. Kampret, si bocil duluan lagi. Ada apa bang? Buset, itu mulut apa bemo? Nggak jadi dong, nggak jadi. Lu kenapa? Kenapa? Dapat nggak? Nggak. Lah, giliran lu dah. Aha, giliran gua nih. Ih, mantep tuh Depron tuh, ih. Neng, sendirian aja. Iya ini. Ini yuk. Ih, mulut serem amat kayak gua. Mampus lu, makan tuh ceweknya. Udah mau bemo, bemo. Ih, lu kenapa menyeng? Capek gua. Sono, sono, no, lu gantian no, sono. Ih, giliran gua ini. Wah, udah keren belum ini ya gua ya? Si Repan nggak dapet tuh. Emang cuma gua doang yang paling ganteng. Giliran lu mau. Udah gua bilang juga apa gua yang dapet. Gini mana? Woi, serem amat tuh. Lu bukan pada gua bilang. Nggak aja gua ngerjain lu. Ah sial, si Temon makan tuh. Cewek. Yuk, kita dulu. Ayo. Hoi. Milik orang gantungan di kemana? Iya ini bang. Abang temenin ya? Iya bang boleh. Ah, gesek dikit lah. Jadi emang milikmu nggak kemana? Lu apa neng ngadep kemarin? Tujuh. Makan lu mon, jangan aja. Asik ya lu pada lu bertiga lu.